Welcome to the Xhosa production. Today we have some visitors, unknown visitors. Welcome, guys. So, ndisacela ukubuza, ningobani, baphi, nisuka phi? Okay, igama lam ndinguEnako ifana, ndinguMagube, ndihlala koo-19 eZenzile Street eBlue. Wow. Mna igama lam ndinguLinyisa, ifani yam ndinguMayisela, ndihlala koo-19 eBlue eZenzile Street. Okay, so guys, namhlanje nisiphathele ntoni? Ndiyava mani kuthiwa nine-play eniyenzayo, some drama, music. So, ikhona le play yenu. So, ndifuna uyazi bingantoni, khanisichazele. Eyethu iplay ingabout ngumntana ongena-respect kwabantu abadala kunaye, and then akamameli nakumamakhe, and then after umamakhe eswelekile kwaba khona oo-anti abafuna imali ekamamakhe, but laa mntana ekugqibeleni wavuma, but esiphakathini kangavuma. Okay, so ningasichazela ukuba ifundisa ngantoni? Iplay yethu, I think, ifundisa ukuthi abantwana mababarespekthe abantu abadala kunabo, bangabadeleli ngoba badala kunabo, kwaye futhi kufuneka babe nayo nalaa behavior, futhi bazihloniphe apha kubo nee-selves zabo. Wow, thank you so much. Oh, guys, nice to meet you. Nazi. Yeah.